Ntawm no nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws nawb. Kuv Ceeb Tsheej Hawj yuav los ntsib nej rau saum huab saum cua, yog li ntawd vam thiab cia siab hais tias ib tsoom phooj ywg niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, xyoo 2020 los txog lawm, nej yuav noj qab nyob zoo thiab yuav ntsib tau txais txoj kev kaj siab. Tus tsis muaj tus hlub los kom muaj tus hlub, tus muaj tus hlub lawm los thov kom sib sib hlub nawb. Ntawm no kuv yuav los hais txog ob peb lo lus los yog piav txog li cov kwv tij Hmoob Mes Kas uas nyob rau sab ub yom, hais rau peb cov txiv neej xwb. Ib yam li cov txiv neej uas nyob rau sab teb chaws Mes Kas cov kwv tij Hmoob ntawd, txawm kuv hais raug leej twg los thov zam txim, tsis txhob chim txhob ntxub kuv, vim rau qhov kuv hnov tej xov xwm los yog tej lus no los yog pom tej qhov tej yam yeej tsis zoo nkauj kiag li yom. Yog li ntawd, thov nej zam txim pub rau kuv, kuv yuav los hais txog ob peb lo. Xws li muaj ib txhia kwv tij nyob rau sab tim ub, lawv tau los tham cov ntxhais nyob rau sab teb chaws Los Tsuas, los yog lawv tsis paub lawv xa duab tuaj rau nej, lawv twb muaj txiv lawm los nej tseem hlub lawv kawg siab kawg ntsws, nej tej nyiaj nej xa los rau lawv coj los siv los txhawb los pab rau lawv lub neej, lawv yuav tau tsheb caij, lawv tau vaj tau tsev zoo nyob. Cov kwv tij, kuv xav hais tias txoj kev plees txoj kev nkauj nraug, thov nej muab tso tseg. Nej tsis yog hluas hluas lawm, nej yeej laus lawm, 60 70 xyoo lawm, nej cov nyiaj ko yog hais tias nej xav hais tias nej khwv yooj yim thiab muaj nuj nqis, nej muaj nkauj muam nraug nus kwv tij neej tsa nyob rau teb chaws Los Tsuas leej twg txom nyem nej xa mus pab ntshe yuav muaj nuj nqis dua. Nej muab xa los rau cov poj laib thiab lawv cov niam tsev, lawv siv nej tej nyiaj zoo nkaus li dej xwb, lawv tsis khuv xim li na kwv tij Hmoob nawb. Muaj qho leej qho tus nej los txog rau teb chaws Nplog no, nej hu xov tooj rau twb tsis tau lawm, hu xov tooj rau twb tsis teb, muab daim duab los nrhiav thoob plaws lub teb chaws Nplog no nej twb nrhiav tsis tau. Lawv xa cov duab Kaus Lim zoo zoo nkauj tuaj ntxias rau nej, thiab lawv nrog nej tham, lawv siv cov lus suab Kaus Lim qab qab zib rau nej xwb. Ces yog nej hnov ces nej lub siab ces qaug lais xwb. Tiam sis qhia rau nej hais tias nyob rau txheej niam no tam sim no, tej duab uas lawv thaij tuaj rau nej ntawd xwb, lawv yuav ua li cas los tau tag nrho. Yuav nyiam kom zoo nkauj, cuag nkauj Kaus Lim thiab nraug Suav los yeej ua tau. Tiam sis thaum nej los pom tus neeg yeej tsis zoo npaum li qhov nej xav tau ntawd na kwv tij Hmoob nawb. Nej tej nyiaj kuv xav hais tias yog nej muaj nyiaj npaum li ntawd, muab nej tej nyiaj xa los pub nej tej kwv tej tij ua vaj ua tsev, yuav tsheb rau lawv caij, nej muaj sij hawm nej los tau los nrog lawv nyob, nej tau siv, tau caij, nej tau nrog lawv nyob lawv lub tsev, qhov no ntshe yog qhov zoo dua. Os kwv tij Hmoob nyob rau teb chaws Amelikas, nej twb laus laus lawm na, nyob teb chaws ko nej twb nrhiav tsis tau noj lawm, nej yuav cia siab los nrhiav cov nkauj mos liab tim no, nej muab nej cov nyiaj ntsuab los ua li no rau peb tsoom Hmoob. Qhov no nws tsis yog lawm, kuv hais no rau nej cov kwv tij Hmoob nyob rau sab teb chaws Amelikas, hais rau nej hais tias peb Hmoob tsis sib hlub Hmoob ces yog zoo li no. Luag lwm neeg, neeg tawv dawb, luag lwm haiv neeg twb tsis ua no rau peb Hmoob, peb Hmoob rov qab ua rau peb Hmoob xwb. Koj los yog Hmoob, kuv los yog Hmoob, tej ntxhais ntawd los yog Hmoob, tiam sis peb tsis sib hlub peb. Nyob rau tej tub hu nkauj, tej tub hais paj huam, tej ntxhais kwv txhiaj, cuaj zaj kaum zaj los yeej muaj ib zaj lawv hais kom Hmoob sib hlub, tiam sis peb Hmoob yeej tsis txawj sib hlub. Yog li ntawd, nej muab nej cov nyiaj los ua si rau teb chaws Nplog, nej hais tias nej khwv khwv nej coj los ua, tiam sis yog peb Hmoob tsis sib hlub Hmoob xwb, nej rov muab nej cov nyiaj na los tsuj los ua liam qias rau peb cov ntxhais Hmoob teb chaws Nplog no, nej muab daj muab deev tag nej mus ua ntawd ib zaug ob zaug, nej ua los tsis ua tsis paub, nej cia li hais tias tos tsis tau xwb. Qhov no yog peb Hmoob tsis sib hlub Hmoob xwb. Yog li ntawd, kuv Ceeb Tsheej Hawj los ntsib nej li no nrog nej tham no xwb, thov nej zam txim ntau pub rau kuv, kuv tsuas hais raws qhov muaj tseeb xwb. Yog hais tias leej twg tau ua lawm tsuas raug rau tus ntawd xwb, yog leej twg tsis tau ua los thov zam lub txim pub. Qhov no kuv hais kom peb Hmoob tig los sib hlub, ib leeg txhob ua rau ib leeg. Txawm nej yog Hmoob Mes Kas, Hmoob Nplog, Hmoob Thaib los peb yog ib tsob noob Hmoob. Thov kom peb sib hlub na ib tsoom phooj ywg, peb mam sib ntsib dua lwm zaus na.